ありがとうございました。Thank you so much. それでは、Then, 小山先生お願いい over たし to you, ます。Mr. Koyama. 日本エネルギー経済研究所の小山でござ Hello, い my ま name す。is Ken Koyama 私の of 方からは Institute こ of の Energy 書題にありま Economics す通り、Japan, エネ and ルギー危 my 機の過 presentation 去、 will be 現 about 在、 the 未来 past, とい present, う and the こ future of の energy 表題を持ってお crisis. 話を申し上げたいと思います。で、ここの表題でお話ししたい一つの大き And な there is キ a ーワードというか、 big 過去、 keyword 現在、未来をつなぐも that のというのはで connects す the ね、 past, エ present, ネ and ル the ギーの future ような戦略物 is 資、 that これの供給 the を energy 特 is 定の供 strategic 給源に material, 過度 and に if 依 we, 存 if する we と are いうこと over が dependent on いか any に particular 潜在的 supplier, なリ that ス will クあるいは pose 問題と a いうことになるのか、 big この教 risk 訓を我々は or どう学ぶ problem べき to なのか us. ということ So か how というふう can に思い we ます。 learn this これ lesson? は That's the 過去の key. 危機も And 現 this 在 is の危機 something も将 common 来の危機も in 私は the 共通で crisis 来ている in と the いうふうに考 past, えております。 present, and the future. まず最初にそのエネルギー So の問題を考 first, えるときに、これ when は皆 we 様方のような discuss the 方 energy 々に issues, は and い of る course I 社 know 会的 that 説法 this で is, ござ I いま am すけれ just ども、 stating the エ obvious ネルギ to ーが非常に professionals 国 like 際 you, 性を持 but っているものだという energy ことをお話ししたい has と a 思います。 nature of エネルギー internationality. はもうこの部屋の明かりや、 Energy is 空調、冷暖房、いわゆる本当に我々の身 something 近な very close to 生 us, 活を like 支 the える light ものでありますけれど in も、 this room ちょっと考え or ていただけ HVAC れば、 system そ in の this エネル room. ギーが But い if you か think に about 非 it, 常に大きな大規模 this な国際 energy 的なサプライチェ is ーンに支えら also れているか supported by the という vast ことに思いを international 致す必 supply 要があり chain. ます。身近なエネルギーは、例えば先ほど The 小坂が familiar 話 example を of したように energy ですね、 is 中東の産油国から供 the 給された石油が最終的に我々の手 oil, 元に来て as エネル Hosaka ギーと mentioned して earlier, 使われる。 that と comes なる all と the way 当然 from の the こと Middle なが Eastern ら、このエネ countries ルギー問題 to は us 身 in the 近で form はあ of るんですけ energy. ども、 So 国際 energy 性を有 is する。 something しかもこの near この and 地に dear ある to 通 us, り、こ but のエネルギー it's と国 also 際的な問題の global and 関わりは international. 2つの相互関係 And にあるわけで as す。 this エネ schematic ルギーそ shows, のものが energy 国 affairs 際 and 問題に international 影響 affairs を及 are ぼす。経 closely 済的な connected, 側面への closely 影響や interconnected. 外交的な側面への Energy 影響 issues can ということもあ affect ります the し、 international 逆に affairs, 国際的な sometimes 問題が economically and エネルギー diplomatically, の問題を and 左 the 右する opposite is とい true. う The そうい international う道 affairs 筋 can もありま affect す。 the energy 世界 affairs, 経済、紛 the 争や global 革命、 economy, あるいは金融 conflicts, いったよう and な国際 revolutions 情勢が or エネルギーそのもの embargoes. を Those kind 大 of きく変えてい international く。まさ events に can エネルギーと affect 国 the 際情 energy 勢というのは affairs. 相 So 互 they の are 大きな深い関係の中にある deeply と and いうことなわけでご closely ざいます。 interconnected. このスライドは先ほど And 小坂の方から詳し with く regard to 第 this 一次石油危 slide, 機で何が起こったのかという説明がありましたの Koyama で、has ほぼ covered 割愛 most した of い it と思います。 earlier, so I 私が want 申 to し上げたい skip 点 the は、 most 第 part, 一次石油 but 危機の起きた最後の what 長 I 期 want 的 to な影響と mention with して、 regard to ま this さに slide ここから is the エネルギー安 long-term 全保障政策の本 effect 格 of 的 the な first oil 展開と crisis. いうのが日 It 本 was でも only 始まり、 after 特 the に first ア oil メリカやヨ crisis ーロッパ、 that 西側の先進国で始 the まったということでありま full-fledged す。あともう economic 一つ、この当 energy 時、これも security 先ほど policy 小 was 坂か put ら in 出しまし place た通 in り、 Japan こ and の especially ア in ラ the ブの Western 金によっ countries. て揺さぶられた消費 And 国、このは消費国は本来危機 one more に thing 対 I し would て like to 協力し mention な is ければなら that なかったんですが、 the この協 energy, 力体 I 制 mean は the 完全 oil にconsumers 瓦解いたしました。それぞれの国が that そ were れぞれ hit の hard 国 by 益 the 追求 Arab のために nations も during the みん first な oil 自分 crisis で were 石油 supposed to 供給確 cooperate 保に with 図 each った other, した。 but the これを cooperative 立 structure て直さなければならなかっ collapsed た。 for a そのきっかけに time なった。それが今の because IEA の発 each 足の country 元という scrambled こ to とにな secure ります oil。in the pursuit ち of な the みに national IEA は interest. 来 And 年 that's why 発 we 足 needed 創 to 立 put 50 back 周年 together を the 迎えるま cooperative さに石油危 relationship, 機からの and, 半世紀 and ということにな IEA る was ということ established であ for ります this reason. And では the 今 IEA 日 will 今我々 celebrate はどの the よう 50th なエネルギー anniversary 問題 and あるいはエネルギー exactly 危機 half と a いった状 century 況にある after のか the oil 当然のこ crisis. とながらウク So ライ what ナ is 危機以 the 降は energy この国際エネルギー issues 市場は極 and the めてま crisis だ we ま are だ不 facing 安定 today? な状況が続いており Since ます。 the
crisis in Ukraine, the global energy market is 大きな very 重要 unstable, 性を持って我々の前 and に because of that, 現れてまいり energy ました。 security もともとエネル has ギー安全保障 become は当然重要なんですけれども、その more ウクライ important ナ than 危機 ever. が深刻化していく It まで was までは always important, 世界の but エネルギー before 問 the 題の crisis in 最も Ukraine, 重要な関 what 心 was 事項 most は、いわゆる important 脱炭素、カ topic ーボンニュートラル was の実現 carbon といったところ neutral に and ほぼ集中していた decarbonization. と言ってもいいと思います。
しかし、その状 However, 況は私は大きく変 it わったと has 見ています。 largely changed そして同 since じ the く、crisis in Ukraine. 気候変動の問題 And も、こ also れ the は climate change エネルギー安全保 issues. 障が重視される中で、どこかに行ってしまったのかっていうと、 You 決して might そんな think ことは that ございません。 it's gone somewhere 今年のよ because うな異 the 常な猛暑、 energy 異常 security 気象が is 続 more く中、 important now, 脱炭 but 素の取り組み、気候変動防 looking 止へ at の関 the 心というのは climate 高いままであ crisis, ります。ただし、 the 今回の abnormal 気圧低 weathers に and よって、 extreme 後ほど heat, 詳しく申し上げますとおり、 this よ is り still 問題は複 important, 雑に難しくなっ but た。 this has more こう become した more 問題に取り組む more ためには、 complicated 当然の and ことなが difficult ら、 to deal with 政 because 府 of the が crisis 前 in 面に出 Ukraine. て、 And 政 that's 策に why よ the って対応しなきゃいけない government んで has す。 to come to the なぜならば forefront エネルギ and ー安 take 全 the 保障も leadership 気候変動、 because 環境問題も、 energy いわゆる security 外 and 部性、 climate エクスターナリティ policies, と言われるもの the だから climate であります。 crisis, those are まあ the 一言 what で we 言えば、 call 市場に全てを委ねておいて externalities. 解決できるの Simply か、 put, 答えはい can ない。 we leave 政府 everything がしっか to りとした free 政策を market 立てな to きゃいけない。 deal with those しかも issues? それを And よ the り answer is no. 重要 The government にして has い to るの take the は、この leadership. 4番目に書いた And 世界 if you の look 分 at 断であります。 bullet point 米中 number 対 4, 立、あるい the は、西 polarization 側 of the と world, 中 the ロといったとこ confrontation ろ between の the 二 US 軸 and の対 China, 立とい or う the の West がよ versus り大き China な and 問題にな Russia. り、その中で経済安全保障という Polarization のが has become more 前面 visible, に出てきました。こ and こもまさに the 政府が economic 国家が security この大きな重要な has 問題 become に向き合って more 対応しなけれ important ばならない now, ということに and なっている that's わけです。 another area まあ that そういう中 government で今 has to 年 take the は leadership. G7 広島 And サミ this ッ is トが against, 開 it 催 is されまし against て、 this これも backdrop 後ほど申し that 上げます通り、 the エ G7 ネルギー summit 気 was 候変 held 動の in 問題が大 Hiroshima, 変重要でありまし and た。 energy issues 私は and このサミットは climate 相当大きな成 issue 果、そのエネルギー気候 were 変動の among the 分 main 野で topics. 成果を上げたと And いう in ふうに terms な of ってお those りますが、 topics, I もち think ろ that ん summit was 成果を上 quite げた一方で successful. まだ課題はありま However, す。 there そ remains してサミッ there ト remain で challenges いろ as んな well. 取り組みをしただけで And は済みませ also, ん。 discussing 日 those 本のエ issues ネ at ル the ギー問 summit 題 is を解 not 決していくた enough めには、これ in か order ら息 to の長い resolve 取り the 組みを energy していく、 issues in そういっ Japan. たことが必要だということになります。 Tenacious and long-term だっ commitment てこのスライ is ドは required. 原油価格、アメリカ産の Now, this WTI の chart 推移を shows 示 the したものであり transition ます。 of WTI crude コロ oil ナの頃は price. 原油価格は During 著 the しく低 pandemic, 迷しまし the た oil が、 price その後、 plummeted. 右肩 However, 上がりで原油 it 価格は推移を続 came け back まし up, て、21 and 年の10月には80 October ドルを突破いた 2021, し it ました。 hit この80 $80 ドル突破 mark. の時期というのは、私は一つの大きな And 潮目 that の was a 転換 big 期であ sea った。た change, だ原油価格が上がったというだけでな not く、 only because そ of の the 頃から soaring oil さま price, ざまな but 注目 also すべき because of 重 the 要な動きが世界で outstanding 現れたと思っています。 global 一つは、 events. この時から EU、ヨーロッ The パが one まずは thing is エ that ネルギーの補助 in 金政 EU, 策の導入という EU のを実際に検討し started to discuss 日 the 本もこれ introduction を見 of てガソリン補 energy 助、あるいは subsidies. エネルギーの補助 And というのを inspired 始 by め the EU, Japan also これまでエネル introduced ギーの補助 gas というのは、補 subsidies. 助金というのは途上国がやるものだっ The て、先進 subsidies 国がやる were なんてことは something 考えられなかったわ primarily けです for けれども、 developing ここから countries, その but 流れは変わったと思っていま it す。 has all それ changed. だけエネルギー価格の高騰とい That's うのは、暮ら because しを大 the きく soaring 影響する。 price とりわけ所得の hit 低 really い層 hard に対して the の若新 households, 性という especially ことを the 考えなければならない low という income ことが明 households, らかになってまいりました。 and energy あ prices ともう were 一つ、この regressive. 21年の10月には重要な出来 And 事として、 December 欧州で 2021, 原子力を見直すという動きが明確 important に出てき event ました。 happened. The 欧州委員 EU 会のフォンデアライエン委員長が started to EU reassess に its とって stance 安 on 定的なエネルギ nuclear ーである原子 energy. 力は必要であるという The ことを president 明 of 言 EU したというの Commission, がこの時期であります。 von der Leyen, そして80ドルを stated 超えた時期からも the 原油価格 importance が of 上がり続け、 nuclear energy ウクラ for イ the ナ危機の stability 最中 of には最大で energy supply. 130ドルというリーマン And シ the ョッ energy クの最 price 高値をつけた。 continued そ going の後 up も100ドル台の推移 and が続い hit たものの、 130じりじりと during 22 the 年の後 crisis 半 in は下がりました Ukraine. が、しか And し it 決して went それは下が down り just き a るこ little とな bit, く、 but 70ドル台をそこに after it 最 hit 近また$70, 価格は90ドル it started to 超えるとい come った back よう up. な展開を示しているわけであります。そこでまたまさに And that's 世 why 界が大きく注目することになったのがサウジアラビアです。 has turned
their オペック eyes プラ to ス Saudi この Arabia. 協調減産をリードし、 It's 現在で leading は自ら自主 the 的な減産を production cut 延長 of してい OPEC く。 Plus, そういう and 中で it's 原 also 油価格 extending 90ドル復 the 帰というところにも大きな voluntary 影響力を行使いたし production ました。 cut 価格が that 上昇 which すれ all ば、巨大な生 contributed 産能 the 力を有している price サウジ increase ア of ラ the ビアへの oil 増 to 産の期待が高ま $90 ります。 mark. だからこそ、22年 The の Saudi 7月 Arabia に is は expected バイ to デン大統領 increase the はサウジを訪問し production volume また because 同 it 年の has 年末には習 excess 近平国家主席 capacity, がサウジを訪 and 問 that's する。 why President この Biden サウジアラビアの visited 重要性は
Saudi Arabia in July 2022, and the Xi Jinping of China also visited Saudi Arabia as well. I also had an opportunity to meet with high government officials of Saudi Arabia to discuss energy issues, but I could tell that they have a very high confidence in their influence on the energy market. Saudi Arabia has been in the special relationship with the US, and whenever US asked Saudi Arabia to increase the production volume, they were more than willing to meet their request, but it hasn't been the case since the Biden administration came into power. So with the Saudi Arabia's relationship with the US not so sweet and light, and China is inching closer to Saudi Arabia, Saudi Arabia will hold the key to the stability of the global oil market.